τελευταία λόγια της 26χρονης Χασνά που βλέπουμε εδώ. Γαλλίδα μαροκινής καταγωγής, ξαδέλφη του Αμπτελχαμίντ Αμπαούντ, πυροδότησε τα εκρηκτικά της όταν οι ειδικές δυνάμεις εισέβαλαν στο διαμέρισμα του Σεντενή. Έτσι έγινε η πρώτη γυναίκα που ανατινάζεται σε ευρωπαϊκό έδαφος. Προτίμησε να πεθάνει παρά να συλληφθεί. Αυτό είναι το πτώμα της μετά την ανατείναξη. Hasna Idboulassen aurait d'abord tiré sur les hommes du raid avec une Kalachnikov avant de déclencher sa ceinture explosive. C'est grâce notamment à des écoutes sur ses téléphones que la police a pu découvrir la planque de Saint-Denis. La jeune femme de 26 ans aurait plusieurs fois fait part de son envie de partir, combattre en Syrie ou en Irak. La describen como una chica extrovertida, normal, que bebía incluso alcohol, quizá un poco desorientada. Trabajaba y hasta que quedó en el paro, pero dicen que esto fue hasta hace 5 años. Después se perdió su pista y se sumó a las filas del Estado Islámico. Σε αυτό το τρισδιάστατο γράφημα περιγράφεται η έφοδος των Γάλλων αστυνομικών στο Σεντενή. 4h45, 3 interpellations de 3 individus dont un blessé au bras. C'est le dessin qu'on voit ici. Donc on va revoir ici l'arrivée du raid qui va entrer dans l'immeuble. L'appartement, le procureur de la République, François Molins-Ladier, était au 3e étage. Il y a d'abord 3 individus sur lesquels vont tomber les hommes du raid. Ici, dans cet appartement, il y a 2 personnes, dont une personne qui va se faire exploser. Voilà. C'est peut-être une femme. En tout cas, les corps sont dans un état déchiqueté. On a pensé que c'est presque la guerre. Des explosions assourdissantes. Tout le bâtiment, il a vibré. On a senti les vibrations des fenêtres. Καταιγισμός εκρήξεων και πυρών. Αυτά είναι νέα βίντεο από τη χθεσινή έφοδο, από τις έρευνες και τις προσαγωγές. Εδώ φαίνεται η μεταφορά ενός υπόπτου. Οι ομάδες έρευνας ψάχνουν εξονυχιστικά την περιοχή. Il s'est agi d'un assaut d'une extrême difficulté. Des tirs très nourris et quasi interrompus s'en sont suivis pendant près d'1 heure. Je peux vous dire qu'on a, du côté police, on a tiré quasiment plus de 5000 munitions. La France mène cette guerre avec ses forces armées, ses militaires, dont je salue le courage, qui viennent encore une fois d'intervenir hier à Saint-Denis. Οι αρχές σε Βέλγιο και Γαλλία έχουν εξαπολύσει ανθρωποκυνηγητό. Πάντως ο Σαλάχ Αμπτεσαλάμ από τους βασικούς τρομοκράτες εξακολουθεί να διαφεύγει. Ένας άλλος καταζητούμενος όμως, ο 19χρονος Μοχάμετ Κάπα, ειδικός στην κατασκευή βομβών και στις ανατινάξεις, ο οποίος φέρεται να κατασκεύασε τα γυλαίκα των καμικάζι, παραδόθηκε στην αστυνομία της Λίλ. Στο σπίτι του βρέθηκαν πολλά εκρηκτικά και όπλα.